Hello, bye aptai marketing song haino hailam subu ane okok brok thot channel lo tini noroni bagi takisa story ketal tui faika kaisa parawo ramu tongo bo juta humani sramani dugan riwu bini bihikbu bini logi bobai baksa dugan riwu ramu rangkuluk rimayani cinta ngjago borok delino bihik besai ramu sapung kam khaipunu se borok sana bagai rangkuluk ya Ramu juta subri gadi taham kai subji waisa puruni hakia hanya kai subi jari tamu hasinai sar urabu unka hanbu kom unka hikai bu nuglia obuni bagai taham kai subji manliya nung tangdi aram kaji ang bunyaro kaji siwamu indi orang kisah ini bagai lokam nana ihi sar ang gorib kunam pikang rangnai meya sapung kam khai ramu rang manka bisa kebang taibo atabai mairum baito langka nogo bihik rumati saka tudu atabai mairum simida tu thok bo kerei berma bo kerei bahai ke sanai muiro sini ke sampunu tongkai sini ke bang makya to tongu aram pano ke mukejeng gaisari kamu jekok bekau dukku kayu abona sekta sadi neng yak rok sudi angin bagi mai kurtuana tani din fungo ramu bin duan kulungo thangfru aro kaisa gari bono thutai khiklai rika ramu accident nginai hospital bono boti khairika ini bihik bono nogo tulangka nok ni mairum rok ni bagai bini bihik cinta khlai tabuk sung tabuk khaisinai je rang tongma bo ani bitibo pai thangbai kya neng abu cinta tak khaidi aram khaidi angkono musasa khayano bini bihik rumati ganti nogo thangai je nogo ata tongmani abono khaikya afro tabai serai serangka abono nai dukunan saka uf sini bo khoroksa serai tongkai sungno nai khamu rumati abono nai kapkha bini muktre kelaikha apkutula wo afru apkutula borok nginai kok saka ma nang takap de ang tonggo o atani putla ni khorang khanai rumati wana zakha apkutula no kok saka nang bahai kok saimansa nang no ano seramu ani sai simi cikon haipono tai alka ang joto samong khaimano tani putla himuinai bazaro thangka jepro bazar thango afro ami rifrika bono o atani putla bo rifrik jangmang atani bosta o hapka bujangna bagai afro ami lugyanggai aroni thangka afro serapsa pore atani bosta lorika engke aputla ni borok kotor mungkhaikya o atani putla kotor manginai dal mairum muketeng ro baino gotolangka ma ang phaikya nasik di tai ang dal mairum tei phaikya nang abono khejeri seram sari sidi tini horosungno ari nang asu kotor bahayengkha ang nini bagai cinta ngtongmani tabung nono nugui khusingkha ane obsaraja atani putla borok ni besa enggai borok no jai khaikya borok khorok tamno khusi tongmani tongmang atani putla khetobo khaikya kam ramuni sori bo hamka ma babu nai di ang norong ni bagai tamu tukha ma nini bagai rik nai tukha babu nini bagai duti tukha ano tabu sudora yebori pairi yaku nung simino riku nung no pas wan busa ang to agin simino saimano sungno jai khenai tong nai hin bas nung sungno ta yakar di obus nang abu cinta ta khai di ma babu ang norong no yakar thanya jotono ঠিক ন খুশি engkha borok ni family atani putla no borok mung rikha sandi phin ekdin parao hor nang mabai joto khambai kya borok ro khaprung bai kya cinta tewana jagai afru ramu tairu mati khaiwana jakha tamni ingke aputla sandi bo lengi thangka kosong munginai o ani besa tamungkha basadi uf omutai tamu naikya sengno ekta busa mangka abu bunung tlangka gatesha rumati bai ramu kapkha jefru rumati ni mokol ni muktrei kelai khaino at putla basandi bo azagani jan langma mangkha ma babu takap di ang phaikya nai di ang tabuk putla liya ang tabuk borok nongkha tai norong no yakar thang liang atani putla sandip tai
bini ma babu joto khushi ingkha kaisa boroni live video jajakai like share comment and subscribe khaina tapok di